Sorry ass DJ. Malam kali banyak tuh ya. Kalau malam banyak kali ya. Iya. Di situ juga banyak tuh. Mana? Tuh yang sebelah sononya. Iya. Tadi gabusnya pada nongol tadi. Sekirain tadi mujair. Ya ada emas ya. Nggak tahu aja emas. Saya juga kaget ada emas ini. Dulu bekas banjaran dulu. Iya kali ya. Tapi ada lelenya pernah nih? Banyak. Banyak. Kemarin ada bapak-bapak dapet situ. Dapat pintu kan dua. Yang sedang benar agak butakan. Iya agak butakan ya. Emang kalau lele nggak bening-bening dia. Di dalam dia ke dalam. Oh dalam ya? Dapat dua anak bapak bawa anak kecil di mana dapat.